No, to co tu dużo gadać? Jadymy. Kontynuujemy. Aha, dobra. Super Hot X. Elevator. Tu trzeba motyw. Trzeba zrobić motyw. Dobra. Już było prawie dobrze. A jakby nie strzelać w ogóle? Wow! Super hot, Super! super hot, super hot, super. Dobra, to mi wyszło. No plot, no nothing, just killing red guys. No. Taka trochę prawda w sumie. Watch closely. LOL? You're home? Zawsze się przestraszam tego napisu. You don't even recognize it anymore. Ej, to siedzę ja i gram w grę. It's just your body. Your mind is here with us. Aha. Press escape to disconnect. Maybe we won't let you. Maybe, but only maybe. We could keep you here forever. Try to disconnect. We will let you go soon. Let's have a little chat. Co oni z moim mózgiem robią? LOL? Przepraszam. Say you won't launch Super Hot X again. Ej, no ale oczywiście, że załączę. I won't. Say the exact words. I won't launch Super Hot X again. Good. Ej, ale ja chcę. Jak włączę, to płyta główna wypuszcza gaz musztardowy. Curwa. Ryzyk fizyk.
I'm taking a risk. Jestem ninją. Na tym dancingu. Jaki zit? Szczelba. Dwa strzały i po robocie. Kek, what? Tam gdzieś łazi wróg, ale... on się nie przyzna. Wiedziałem. Ja to czułem, że on mnie w plecy zastrzeli. Dobra, tą strzelbę sobie zostawię. No i teraz mam ammo. Mam ammo. Super, Super hot. super hot. Super hot. Super hot. Super Elo, elo. hot. Super 3-2-0. O! Mam krótkofalówkę. Rozjebałem. Dobra. Ała! Crushing the meeting. Wow! Zaś mi odstrzeliło ucho. Dokładnie, mam uszy jak słoń chyba. Ja nie widzę innego... Wow. Tłumaczenia. Fuck! Ej, czemu ja tym rzuciłem? Lol. Oni są za dobrzy, za dobrzy. Rozstrzelałem mu pistole. Ale to tyle w tym temacie.
No to mi wyszło Picobello. What the fuck? Ło. Super To było dobre. To było Super. dobre. hot. Aż se popatrzę. Super hot. Super hot. Super hot. Super hot. Nie no, to była dobra akcja. You didn't keep your word. Nie dotrzymaj słowa. Pass yourself a visit. No dobra. Aha. I tam będę siedział ja przed kompem. To dobre. LOL? Czyli to ja siedzę tam w jakichś VR-owych goglach w serwerowni jak typowy Stulejman i gram właśnie w tą grę. To jest kurde... Co to się tak na zielono tym? To jest schizowe wpierony, ale zajebiste. Try if it hurts. Chyba se sam szlaga wydupczyłem. How is your head? Panie, it hurts. It should. You are playing with the system like it's a toy. It's not a toy. It's a tool. It can change you. Obstawiam, że fabuła będzie polegała na tym, że ja używam tego jakiegoś oprogramowania, które miało służyć do czegoś, ale ja go źle używam i tak dalej. I'm not even typing these words. Jak to nie? Przecież ja je piszę. I don't know what to do. We will tell you what to do. Leave. Take care of yourself. You have suffered a head trauma. None of this happened. This is where your story ends. Chat ended. Kevi, pilnuj się. Bo igrasz. Didn't we just talk about this? No niby żeśmy... Ej, dobrą godzinę to pokazuje, ale jaja. Ej, wszystko się dupi. Zaraz zdupię jak cały komputer. Ha! Remember, we are watching you. LOL?
No i... No i wyszedłem. Ej, nie łazi tu Kaś u mnie? Jakiś czerwony chopek? To czerwony mikrofon! Aha. Okej. Coś mi się teraz pobiera. Dobra, coś mi się pobiera i zaraz gramy dalej. Czy ja wam to mogę pokazać? Czekajcie, nie, pobiera mi się coś, aktualizacja mi idzie. Bardzo fascynujący przeciwnik, zdaję sobie z tego, przerywnik, zdaję sobie z tego sprawę. Ale takie są te. Ja opowiem może jakąś historię w trakcie. Nie, to jest dobre. Ja już się boję, że teraz do tego, do pokoju wdupi mi taki kurde czerwony gościu i że mi ciulnie takiego gonga w łeb, nie? Bardzo ciekawe przeżycie, powiem szczerze. Dobra, jeszcze minuta. Tak, tnie, albowiem się pobiera. Aha, jeszcze 18 minut niby. Ej, czerwony mikrofon, czerwony sok, przypadek. Ej, ale to tak miało być, że w trakcie jest aktualizacja? Czy... Czy to jest tylko... Czy to tylko u mnie tak się zrobiło? Dobra, zostało jeszcze dosłownie kilka kreseczków. Eee... No pobiera się w trakcie gry, tak. To jest ciekawe. To jest kurde ciekawe. Dobra, zobaczymy zaraz co się będzie. Illuminati. Biało-czerwona koszulka jeszcze jak flaga. Znaczy ja nie mam takiej akurat, ale... Dobra. Odpalamy. Ej, lol. Całkowicie się zmieniło menu w ogóle. Jest... No, całkiem inaczej wygląda. I mogę włączyć... Aha, język polski już niedługo. Okej. No to po angielsku, trudno. A nie! Wszystkie języki oprócz angielskiego są takie ten... No. No dobra. Start. Ej, nie, gra mi się... What the fuck? Gra mi się odpaliła na drugim monitorze. Czemu gra mi się na drugim monitorze odpaliła? What the fuck? Czekajcie, czemu wy tego nie widzicie? Gra mi się odpaliła na drugim monitorze, coś się odjebowywuje. I nie chcę mi jej przechwycić. Czekajcie, może teraz, o. Kurde, jakby miał jeden, ale nie mam. Fuck. What are you talking about? Superhot X, it's a crack. Logs you into this company's site so you can play this game. Sick shooter. No, panie, sick jak pieron. When you run Superhot X, it should do everything else automatically. Tylko czemu mam ją na drugim monitorze? What the fuck? No w taką grę jeszcze nie grałem. Czekajcie, tylko czemu?
2 gry w cenie jednej, tak. Jedną już przeszedłem. Tylko trochę mi się tak niewygodnie gra. Tak, przez tą grę mi hakują komputer. Ej, coś tu jest. Shit. LOL? Timberman. What? A to? Studem. Tak ma być ta muzyka? Ej, ja to restartnę, bo... Ja to restartnę, bo... To jest podejrzane. Z tą muzyką. No, będę musiał grać na drugim monitorze, no trudno. Dobra, grajmy dalej. Będę się musiał patrzeć tutaj. Ale przecież to już było. Super hot. Super. Ej, bez jaj. I teraz mam to wszystko od początku przechodzić, czy
What? Czy o co łazi? Ej, ale to jest... Graj? Dobra. Bo ja po prostu mam momentami problem stwierdzić, czy to feature, to bug. Super. Hot. Super. Super. Hot. Super. Nie, ej no. Wszystko leci od początku. Nie czaję tego. Czy to... Secret not cracked. Wcześniej miałem taką zakładkę levele, a teraz jej nie mam. Czyli o co tu chodzi? Czy to jest tak na pewno ma być? Bo jestem cały teraz, jak to się mówi, zdziwiony. Replace X. Killstagram? What? Otworzyła mi się strona z logowaniem. O taka. Aha, nie mogę nic tutaj zrobić. I co ja się tu mam za... Nie czaję. Aha, tu są od ludzi po prostu... Zaraz, ja nie widzę czatu.
Tego nie było. Aha. Boję się. Nie, mama! Super hot. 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 Super. LOL? Mogę się zmieniać jeden w drugiego. Super hot. Super! Hot. Super hot. Super hot. Super hot. Super hot. Super hot. To już jest masakracja. Super hot. Gra jest tak schizowa, że masakra. Hot. Super hot. Super. Nie piszcie na czacie po rusku, bo to będzie brzydko na YouTubie wyglądało. Ciulci z Necessera.
You are fired. Oh shit. No. Ah. Kurde. To już ciężko. Oj, bez broni. Fuck. Wiedziałem. Wiedziałem. O, jeszcze rozwalałem. Ała. Mnie boli głowa już. Skręcona. No nie, no nie. Dobra, chodź tu. Tak, chciałem na szybkości. Była łokieć kołowrotek. Nie. To jest trudne. Ej, długa ta gra jeszcze jest w ogóle? Tak mniej więcej czasowo. Czy w takim tempie to pewnie jest 10 godzin? Ah.
fuck. Nie, ja tego nie przejdę nigdy. O, widzę, że się na streamie zaścinie. No trudno. Obejrzyjcie się na YouTubie. Ja za mało hot switchuję, to jest problem. Znaczy, to jest błąd. A, to już tak mi nie musiał robić. Super Wow. hot. Super hot. Super. Jezus. To jest mój mózg zlasowany. You are our tool now. We will use you to destroy the enemy from within. Do you need more details? Yes. Get to work. Dzięki. Jeszcze jakbym mógł grać w grę na normalnym monitorze, w sensie tutaj, a nie tutaj, to by było zajebiście. Tak, bo wy byście to przeszli pewnie w 2 minuty, nie? Tak, 15 minut gry. Na pewno. Kurwa, 5 minut. Szczególnie, że 2 razy się grę przechodzi. Ale nie, ale to u Mikołaja tylko tak długo. Kurwy czerwone. Fuck! Super A, hot. Super idealnie. super hot. Super. Repeat after me. Mind is software. Mind is software. Okej. Jestem na cugu. What? Aha, czaję.
kurwa. Tu trzeba zrobić 2 motywy. Jakim wujem? Super. Super duper. Repeat after me. Bodies are disposable. Bodies are disposable. Borderline. Ja mam osobowość borderline, po tej grze będę miał. To jest więcej jak pewne. Kurwy święte. Nie ruszaj się. Nie o to mi chodziło. Ała. Jak? No jak? Karwa. Zajebiście.
super hot, super. Repeat after me. The system will set me free. To mi się będzie dzisiaj śniło na 1,000,000%. Ah. Ja pierdolę. Nie mogę, no ja nie mogę. Jeszcze te didosy jebane, ciptosy. Mam nadzieję, że się... Nie, jutro ja już nie wrócę do tej gry. Ta gra ma być skończona. No według mnie, jakby nie robić takich błędów jak ja, nie idzie tego przejść w 2 godziny, jako że trzeba przejść to 2 razy. Dobra, czaję. O co chodzi? Aschenbecher. Tak, te same identyczne etapy trzeba przejść 2 razy. Była łokieć. Super O, super hot, super hot. super partia. Super partia. Nie zagram w co innego. Wszystko by było fajnie, naprawdę, jakby mi to działało na głównym monitorze, a mi ta gra się odpaliła
po genialnym featureze, który był wywaleniem gry z gry, odpala mi się na drugim monitorze, małym, który mam po lewo. Do której stream koniec, można się rozejść. Za spoilery są IP bany. I will switch into the la. Nie mogłem mu ciulnąć. Gong! Ała. Coś mnie zakuło. Wow!
Ja tam mój mózg naprawdę przelewam, bo... jest masakra. Jeszcze nie przesłało. Shit. Ajajaj. Ło! Yeah, still weak. I am weak because this game is sucking life out of me. Something is holding you back. What is that? You must set yourself free. Te drzwi muszę rozdupić. Wtedy będę mógł wyjść. Godoch! Idę do światełka. Your mind is software.
Set your mind free. LOL. Ej. To ja. Ale jaja. No dobra. Endless mode unlocked. Super hot. Super hot. Super hot. Super hot. Super. One of us. It's the most innovative shooter I've played in years. Jak w Bioshocku, Obey. Dobra, muszę powiedzieć, że mi się to podobało. Tylko, że to była, ta gra bardzo tak gra z graczem, nie? Jakby to powiedzieć. Robi z mózgu papkę i trochę męczy generalnie tym, bo są takie momenty, że przynajmniej ja się naprawdę zastanawiałem, czy to jest, tak powinno być, czy to mi się gra zepsuła, nie? Ale mi się to podobało, no nie grałem nigdy w nic podobnego. To jest mindfuck konkretny i no cóż. Polecam, generalnie polecam sobie nabyć, bo gra nie jest droga. Tak, it's the most innovative shooter I've ever played, tak mi kazali powiedzieć. No, to kto na YouTubie dotarł do końca, to dziękuję pięknie za uwagę i to tyle ode mnie. Elo 320.